Jauh sebelum badai datang, ada sebuah desa yang hidup dari nafas laut. Seorang janda dan putra tunggalnya berbagi rumah beratap tambalan dan nasi hangat. Ia selalu memberi suapan terbaik untuk anaknya, dan menyimpan yang kecil untuk dirinya sendiri. Dan laut mendengarkan. Mereka hidup sederhana, nasi dengan garam, mimpi dengan harapan. Meski tak beruang, hati mereka penuh kasih. Ibu, suatu hari aku bawa lebih dari nasi dan garam. Dan anak itu, Malin, menatap melampaui ombak dan berjanji pada dunia bahwa ia akan menemuinya. Malin duduk di dekat pelabuhan, mendengarkan dengan saksama sekelompok pelaut yang tengah bercerita. Di seberang laut ada kota emas, penuh sutra dan rempah. Malin berlutut di pantai, menggambar bentuk sebuah kapal di pasir dengan sebatang kayu dan membayangkan ia akan berlayar serta memiliki kapalnya sendiri. Cerita pelabuhan jauh menyalakan ambisi, hingga ia meminta kesempatan berlayar. Ibu, dengarkan aku. Aku sudah memutuskan. Bila aku pergi sekarang, aku akan pulang dengan kapal sendiri. Bawalah dua hal restu ibu dan rendah hati. Di garis pasir bertemu laut, ia berjanji untuk kembali, untuk mengingat. Beberapa kata indah, beberapa jadi jangkar. Aku akan kembali untuk ibu. Biarlah laut mengalir. Katakan pada ombak. Aku bersumpah. Beberapa kata bagai kerang, indah, lalu terlupakan. Beberapa menjadi jangkar. Pekerjaan membuat tangan-tangannya melepuh, membentuk peta keteguhan hati. Ia belajar harga lada dan berat sebuah janji. Meski berat itu mulai terasa lebih ringan, keberuntungan berpihak pada yang berani, dan laut berpihak pada Malin. Koin demi koin, muatan demi muatan, si bocah men jadi saudagar, saudagar men jadi nama. Di sisinya berjalan tuah, berselimut sutra. Namamu membuka pelabuhan. Nama membuka pintu, emas menjaganya. Tahun-tahun membungkukkan punggungnya, tapi tidak harapannya. Setiap musim ia bertanya pada laut apakah masih mengingat janji seorang anak lelaki. Kapan kau pulangkan anakku? Lalu, suatu pagi, sebuah layar bangkit seperti gunung. Desa bergemuruh, apakah ini anak lelaki itu yang pulang sebagai seorang pria? Ia berlari lebih cepat dari usianya, lebih cepat dari rasa takut. Dua pantai bertemu, satu dijahit sutra, satu diasinkan garam. Dan di antara keduanya berdiri seorang pria, memutuskan arus mana yang akan diikuti. Malin anakku. Seorang warga desa. Mundur, Mak Nyonya. Tolong. Siapa dia? Saya tidak tahu. Kamu sudah berjanji. Kau keliru. Aku tidak mengenalmu. Malu. Arus yang menariknya, dari ibu, dari dirinya sendiri. Jauhkan dia dari kapal. Ia mengangkat dirinya lebih tinggi, dan meninggalkan ibunya di tanah. Ketika manusia memalingkan wajah darimu, terkadang langitlah yang mendengarkan. Kalau ia lupa pada ibunya, biar laut yang mengingat. Ia tak meminta emas. Ia tak meminta kapalnya. Ia meminta keadilan, keadilan yang mengembalikan nama pada akarnya. Laut pun bangkit untuk menjawab. Dan sebuah janji, yang sekali terucap di tepian air, kembali terhempas ke pantai. Kapal yang sombong belajar untuk menunduk. Seorang anak lelaki yang meninggikan namanya sendiri merasakan itu tergelincir dari kakinya.
beberapa pelajaran datang sebagai bisikan. Pelajarannya datang sebagai batu. Di pantai inilah berdiri seorang anak yang tak mau tunduk pada ibunya, maka laut menundukkannya untuk selamanya. Ingatlah, mereka yang naik, akan tangan yang dahulu mengangkatnya. Ingatlah, mereka yang pergi, akan nama yang dahulu memberinya makan.